Ka. Nyang geupeugah deungon meukeubun nan dirham, geupeugah deungon pirak nan di ringgit, deungon kunengan kupang, teumbaga, pesée, timah, peue. Limong macam mata péng nyan pada thon 1322. Meutuléh lam sejarah dunia lagée Ibnu Battuta daripada Maroko, juga Marco Polo daripada Venesia. Beliaulah pencipta uang pertama di Asia Tenggara dan Nusantara. Hingga beliau dijuluki dengan Raja Arif yang Bijaksana, dengan kata lain Malikud Dair. Jadi jelaslah kedua-dua nyoe adalah wali Allah dan juga penerus pada Rasul. Dan benar hana salah, nyoe adalah tempat nyoe, tempat yang sangat mulia. Dan nyoe adalah pusat kerajaan Pasé. Óh lheueh nyan Malikud Dair pada thon 1226 diserang oleh kerajaan Majapahit. Karena ureuëng di Pulo Jawa na saboh kerajaan bernama Kerajaan Majapahit dan raja jih bernama Hayam Wuruk. Patih jih bernama Gajah Mada, watée jameun Empu Gendeng pencipta keris ampuh. Kerajaan Majapahit dengan sumpah palapa jih untuk menundukkan Asia Tenggara dan Nusantara. Di tapi hari tundukkan oleh Kerajaan Pasé. Karena Pasé penduduk Asia Tenggara dan Nusantara. Uroe jih gohlom na Pulo Jawa, gohlom na Pulo Sumatera. Geutanyoe mantong saboh pulo. Maka jijak keunoe serang dengan cara ijak dengan tapak. Jiék gajah-gajah. Baru berpisah geutanyoe ngon Pulo Jawa pada thon 1818. Karena meledak saboh gunong bernama Krakatau nan ka meukauni dan Merak. Pecah menjadi lhée boh pulo, Sumatera, Jawa dan Madura. Beliau nyoe diserang oleh Majapahit hingga Malikud Zahir syahid dalam peperangan tersebut. Anco saboh istana bernama adalah Samudara, geukirim oleh Kerajaan Gerahara daripada Jeddah. Istana kayée nyang cukup manyang dengan menara jih. Óh lheueh nyan adalah syahid sidroe raja bernama Malikud Zahir. Aneuk nyang pertama penerus daripada Sultan Malikus Saleh, pencipta uang pertama di Asia Tenggara dan Nusantara. Juga cukup le nyang meninggai, sampai Malikus Saleh juga diubah keu jih. Mandum nyoe adalah meninggal dengan cara massal, mandum syuhada, arti jih urut saboh urut ramé-ramé. Óh lheueh nyan awaknyan jisurot. Meutuléh dalam saboh sejarah nyan adalah serangan terdahsyat. Maka nyang kheun dahsyat adalah diserang lé boh kerajaan Portugis nyoe keunoe adalah juga nyoe Majapahit dan juga Sriwijaya. Óh lheueh nyan jipaké ileumé sihé nyang bernama Rawa Rontek. Até tapoh awaknyan han duek tatak, han duek tatôb, awak Pasé lah nyang korban. Óh nyan awaknyan watée surot deungon keumeunangan jih, geuteupeue oleh Kutum Mana Peulari Gunong bahwa awaknyan jipaké ileumé sihé bernama Rawa Rontek. Ileumé nyan meunan meugeudong tanoh adalah keubai, meunan meugeudong keubai jigadôh. Dan terjadilah serangan balik ataupun pengejaran. Di dalam peungajaran nyoe keureuna awaknyan ka jiôh surot, ureuëng Pasè ka jiôh bak glét. Hingga ureuëng Pasè grah geujieb ié bak saboh mon. Hingga mon tersebut tidak mencukupi airnya. Tercipta saboh kabupaten bernama Adrah. Idi, dasar kata daripada idit, arti jih air sedikit. Lagée jieb ié nan seb ngon hana geulet lom trok di antara Langsa dan Kuala Simpang geupasang teuk jeurat. Geuboh peutah. Gajah Mada rôh dalam peutah meugantung lé u yup akhé watée jeurat gadôh keubai hana ijak ngon tanoh. Geukoh takue geukirém keupada Majapahit, maka Gajah Mada nyang na patong ulée jih. Badan nyang jeuet tatanom nyang tatanom alah jak ngon tanoh udeb lom. Maka Gajah Mada hana umpat jrat jih. Geucang-cang geubi keupada binatang inan. Dan teucipta saboh keucamatan teuk beunama Mayak Pahit, dasar nama daripada Majapahit. Oleh nyan, oleh Syed Syarif Kadi beliau inoe. Nyang makam di Pasai Geudong Lam Kutu Manyang. Syed Syarif nyoe adalah bernama aneuk daripada Husein, Husein aneuk daripada Saidina Ali. Nyoe. Syed Syarif aneuk daripada Husein, Husein aneuk daripada Saidina Ali. Saidina Ali menantu daripada Rasul. Dan juga geukirém aneuk beliau Pulo Jawa, trok di bantu Demak, tundukkan Sunda Kelapa, geuboh nan saboh kota bernama Jayakarta, menjadi ibu kota Indonesia, Jakarta. Jadi, na nyang geukirém u Barus, ateueh Tangga Seribu bernama Sultan Mahmud. Meunyoe u Padang adalah Burhanuddin. Meunyoe u Filipin ada di samping Masjid Filipin na saboh jeurat nyang bernama Syed Ismail. Geukirém oleh Malikus Saleh untuk utama agama u Filipin, u Moro. Meunyoe Thailand trok Pasè di Petani Selatan. U Malaysia na Syed Aidit makam geuh di Pineng di Leboh Aceh. Meunyoe u Brunei geukirém Abdul Rahim, u Ternate geukirém Samsuddin. Meunyoe u Pulo Jawa bunoe pertama Fatahillah, kedua Saidina Malik Ibrahim, Maulana Ishak, Zainuddin, Samsuddin. Itulah arti sebuah nama Seuramoe Makkah. Jadi adik-adik, juga ibu-ibu, mungkin nyoe nyang dapat lôn tuan cerita. Karena meunyoe panyang lôn cerita cit mungkin hai cerna. Jadi dan beliau nyoe teungku nyoe ureuëng idéh bak geutanyoe. Nèk gobnyan di meunasah di Lubuk Tue, meunasah blang bernama Malik Ahmad. Meunyoe ayah geuba ulée meunasah Madi blah Jepang bernama Muhammad Merah Gajah. Meunyoe mak nyang pat tawoe ngon keudè karing blah di Geudong bernama Putroe Beutong. Beliau geupeugöt adalah peungkumpulan di Majruen. Di likot keudè Cot Matahe, maka geukheun inan Manjruen. Inan peungkumpulan beliau. Dan peungkumpulan nyan nan peungkumpulan Mangat, maka menjadi nama kecamatan Blang Mangat. Beliau ketua. Meunyoe adék beliau geupeundukan saboh keurajeuen Campa, maka di Bireuen jeuet nan Nanggroe Jeumpa. Oleh nyan keurajeuen Campa nyan meurasom adék beliau geukeuluwarkan keurajeuen geupeugöt saboh nanggroe barô. Dan juga maka di geulakée ruweueng geujak Gajah Putéh, maka geukheun Bireuen. Nanggroe antara jameun Malikus Saleh, jameun Malem Dewa geukheun Nanggroe Kayangan. Jinoe bernama Takengon. Jadi beliau ureuëng tanyoe ini geujak keunoe geupeugöt sigoe inoe adalah kerajaan. Karena mobilisasi daripada laut dan juga daripada sungai, kendaraan berjalan, perahu lain hana moto. Jadi nyoe na lupa lôn tuan ceritakan. Jadi hana lé lôn nyoe akhiri karena bunoe hana mukadimah. Jadi inoe mantong dan terima kasih. Baiklah, Teungku. Nyoe na nyang pertanyaan aneuk miet lé, anak-anak. Halo? Abin Siregar, ada yang mau tanya? Ada apa yang mau ditanya? Ada yang mau bertanya? Mana si Abil? Abil ini dia. Mana? Yang mana kemarin? Sini duduk. Oh, kan Abil saya bola ni. Mana Abil Siregar? Ada yang mau nanya? Coba. Coba sini dulu. Belum belas Aden, cepat belas Aden. Coba sini, sini lagi. Coba dulu, tanya dulu. 5 menit cuba. Tanya. Ada yang mau tanya? Mau tanya. Baru kali peugah apa yang kita tanya. Cut Anissa ada mau tanya? Mau tanya, coba, Cut Anissa. Nggak ada. Nggak ada. Ini nyoe Teungku, baru na aneuk teumanyong nyoe kan. Pakon tanyoe nyoe ladôm itam, ladôm putéh, kan ladôm sipit, ladôm cantik. Nah, kiban, silakan. Jadi kita ini suku multi. Ya, makanya ada yang hitam putih, pendek panjang, botak keriting, mancung pesek. Karena kakek kita orang Arab, khas namanya mancung. Ada orang Cina khasnya pesek, orang Kling tak ada putih, Eropa bermata biru. Jelas suku kita adalah bernama suku multi. Makanya pendek panjang, botak keriting, mancung pesek dan mata biru. Makanya bahasa Aceh tidak bisa kita tulis dengan bahasa Indonesia, pasti nggak nyambung kalau kita sambung lucu. Lucu gege yang kita tulis, lucu gege yang dia baca. Beuh artinya buang, beuh artinya iya, sama tulisan beuh dan beuh, artinya sangat jauh. Duit kena aju nyoe, nyoe ka lebih betul lah. Muhammad, berarti yang nomor tu kan putra ni? Yang empat. Ini putra Karang. Keturunan daripada beliau nyoe menurut dia adalah cucu cicit cah minyak ni. Yang ini, masa kerajaan Pasé. Putra Karang. Serang di Majapahit nyoe peugah di tanah Kediri. Dari 50 thon di DP tiga peperangan Majapahit, baru berangkat ke Banda Aceh. Nah, jadi nyan adik-adik yang dapat lôn cerita. Jadi teuma acara lom nyang kakek mantong na udeb mungkin jidapat peugah lom. Meunyoe na neueu sejarah lôn tuan beuhabéh, buka ju bak YouTube. Neuketik nama Mama Markus Saleh. Nama Mama. Nan Mak Markus Saleh. Nyan na teuga na jude ulôn tuan inan. Oh, nyan inan mendetil dari Pulo Perca, Pulo Uja, Pulo Andalas, Pulo Sumatera. Oh, nyan lôn cok nyoe lah sebelum lahir Rasul. Beliau na kaitan dengan Rasul. Markus Saleh aneuk-aneuk batée nyang keunoe adalah aneuk. Ya, jadi maka jih ibu dan juga adik-adik meunyoe teugon-teugon di inan. Jadi oleh nyan jeuet neucok bak YouTube na ulôn tuan dan bak Facebook na. Meunyoe untuk buleuen puasa nyoe neucok RTM Malaysia. Neucok jual RTM Malaysia, puta filem jejak Rasul ulôn tuan inan. Jadi maka jih ulôn tuan nyoe aneuk putri negara neucipta boh negara ka ulôn tuan jak selama lôn tinggalkan kata. Meunyan baru ulôn tuan inan. Inoe sebelum jak tadi lôn ka inoe ka pukul 1. Tinggal bopeng juga pesantren Markus Saleh juga SMA, SMP dan juga beuet inan. Untuk yatim piatu dapat miskin. Dan nyan neukirim saleuem keu saudara lôn di Blang Likui. Lôn peureté Haji Baca inan. Ayah Zuin. Nyan kamoe nyoe lôn ureueng Kayèe Panyang dasar. Jadi, nyan na dapat lôn cerita, leubeh panyang teuma ngieng meurumpok lom. Pertemuan geutanyoe nyoe bukan untuk yang terakhir, tapi inilah untuk yang pertama. Walaupun biasa na unoe kan, teukeuluwa keudeh lom meunan jih, biasa unoe keudeh. Lôn inoe berdomisili meunan meurumpok ngon lôn, inoe Sultan Malik Saleh di samping lôn. Nyoe peue meulasah nyoe? Beringin. Meulasah Beringin, Kecamatan Samudra, eh? Ya, Samudra. Kabupaten Aceh Utara, ya. Ha? Kon, nyoe bunoe kan lôn pike karena hana nilai nyoe, i kupi, i teh, kan, kue-kue, nyoe kan? Jadi, ka jeuet meunan mi, nyang bèk tuwoe neujak keudeh. Itu ada di nyoe namanya kenapa pecium, bak monumen. Jadi, neujak keudeh dia bèk nyang jiôh. Itu tempat orang-orang tamang juga. Nyoe kamoe lakèe, dong foto ngon droeneuh ramé-ramé jeuet. Kena nyoe ada adik dan yuk juga.